Kukho amalungu kwikomiti yesigqeba kaRamaphosa yaseburhulumenteni abafuna abeke phantsi intambo ngenxa yoluphando lwasephala. The issue of Phala is under investigation. You will expect cabinet members to know better that we allow investigations to run their course before any pronouncements are made. uRamaphosa unikwe de umhla wecawa ukuba aphendule kwikomiti ezimeleyo yengcaphephe zomthetho ephanda ukuba kukho ubungqina bokuba angasuswa esihlalweni sobumongameli besizwe. Submissions made by members of parliament to the inquiry panel will be responded to in the course of the president's submission. So we're not going to debate and ventilate those issues here. Magwenya uthi umba wokunqunyanyiswa komkhuseli woluntu advocate busisiwe Mkhwebane uyakugqitywa kwiinkundla zamatyala. Kusenjalo uMengameli uziphikile izitsholo zokuba umtshana wakhe wazuza kwiziniki maxabiso ezixabisa izigidigidi zerandi eRhawutini kwaye nesithethi sakhe sanika nezinye iinkcukacha. No, you keep saying my nephew. I don't even know this gentleman. And so let's not even get there. I don't know him. The record remains to the extent that he knows of him as a son of his ex-brother-in-law. He doesn't have any relationship with him. Magwenya uthi uMengameli usavavanya amanyathelo mani aza kuwathatha ngakubaphathiswa abakhankanyiweyo kwingxelo ye-state capture kaJaji Zondo. Kulelani Philip, SABC News eParlamente.